Kompañia seidauk finaliza projetu Jardim Masakre Santa Cruz, tanba materiál konstrusaun ne'ebé sosa husi rai-liur, prosesu tarde. Tékniku enjeñeiru kompañia ne'ebé responsabiliza ba projetu Jardim Masakre Santa Cruz hateten, materiál ba projetu ne'e sosa hotu husi rai-liur tanba iha Timor la iha, nune'e nia prosesu tarde, tanba ne'e mak kompañia seidauk finaliza tuir tempu ne'ebé governu determina. Tanba tuir tempu ne'ebé governu fó, kompañia tenke finaliza ona iha loron 30 fulan Agostu tinan ne'e, maibé tanba seidauk finaliza, governu estende tan to'o loron 19 fulan Setembru. Ami nafatin esforsu para bele konklui iha tempu ne'ebé determina. Ami-nia problema uitoan mak tanba ba iha materiál sira-ne'e. Tanba dezeñu ne'e kan, dezeñu ne'e tuir konsultan ne'ebé halo dezeñu, materiál ne'e quer dizer que barak mak la iha Timor karik, la iha loja Timor, merkadu Timor ne'e, materiál barak mak la eziste, ne'ebé tenke sosa husi rai-liur mai. Ida-ne'e mak difikulta ami-nia tempu para ezekuta obra ne'e bele hotu lalais tuir tempu ne'ebé determina. Agora se materiál ne'e mak hanesan hotu-hotu standby de'it iha Timor ne'e iha, ha'u hanoin ami bele remata tuir tempu ne'ebé determina. Agora daudaun ami bele dehan 80, bele dehan 85% hanesan ne'e. Tanba agora daudaun hela mak, ida-ne'e hela, sobramentu ida-ne'e hela mak, hela solda ki'ikoan, ki'ikoan, pesa ki'ikoan ne'e de'it ona. Depois pinta, hotu ona. Depois parte sorin ne'e hela edifísiu uma informasaun, kaza de bañu ne'e de'it ona. Kaza de bañu ne'e konta hela kakulu ba leten. Ne'e de'it ona. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, informa, daudaun ne'e kompañia seidauk remata obra ne'e, tanba fasilidade públiku balun seidauk remata. Loloos ne'e fulan 3 de'it ba projetu ida-ne'e. Maibé tanba iha atrazu uitoan, tanba materiál sira ne'ebé maka sita iha kontratu ne'e laran ne'e ka BOQ ne'e laran ne'e, medida sira ne'ebé mak ita presiza la iha ne'e. Entaun sira tenke haruka mais liu. Tanba ida-ne'e maka, ho razaun ne'e maka ami ho UCLA sira, liuliu UCLA, ne'e halo estensaun servisu ba sira de fulan ida hanesan ne'e. Entaun, agora daudaun ne'e progresu la'o kapás. Só ke iha loron rua ka tolu nia laran ne'e iha uitoan fallansu tékniku uitoan entre EDTL ho kompañia. Entaun EDTL ba teste tiha eletrisidade ne'ebé maka ema hala'o hela servisu ne'ebá, ho razaun dehan ilegál, maibé i depois ida-ne'e ami kontaktu fali, servisu hamutuk fali ho EDTL, agora sira foin, ohin foin sira instala fila fali elétriku ne'e ba para kompañia bele kontinua servisu. Projetu ne'e finansia husi Uniaun Europeia ho orsamentu dolar amerikanu besik 300.000. Projetu ne'e servisu hamutuk ho autoridade lokál ne'ebé implementa husi União das Cidades Capitais de Língua Portuguesa ne'ebé mai husi Câmara Municipal Lisboa ho durasaun tempu fulan 3. Abraão Amaral, GMN.